І я веру толькі ў адну рэвалюцыю. Любові, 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 любові патрабуюць натоўпы. Любові скандзіруюць масы. Любоў пераможа заразу, хоць і не адразу. Такая любоў роўная дабру, такая любоў, што раніцу не стамляецца, а абнаўляецца. Любові патрабуюць натоўпы, любові скандзіруюць масы. Любоў пераможа заразу, хоць і не адразу. Любоў, што ацаляе раны, любоў, што галоднага корміць. Не хлебам адзіным, але і верай, не верай адзінай, але і хлебам. Любові патрабуюць натоўпы, любові скандзіруюць масы. Любоў пераможа заразу, хоць і не адразу. Я веру толькі ў адну рэвалюцыю любові. Чаму яшчэ я люблю займацца творчасцю? Таму што яна адлюстроўвае ўсе нашы эмоцыі і часам, дзякуючы свайму твору, ты можаш лепш зразумець то, што ўнутры цябе, і, можа быць, акурат такі ёсць наступны верш. Адпусціць сябе, выдыхнуць, выплакаць, выплавіць згусткі болю і выкінуць, вымавіць даўняе, выкрыкнуць страшнае, стаць для мінулых грахоў недасяжнаю, вынесці лепшае, вынырнуць смешную, ціха прайсці паласой узбярэжнаю, вылашчыць хвалямі, выпесціць марамі, выцерці смутак шчаслівымі тварамі, вырасці, выпрастаць, выспець і здарыцца. Яшчэ не было, дык ужо набліжаецца. Вынайсці лепшага, вынырнуць смешную, стаць назаўжды тваёй непазбежнаю. Цяпер я хачу запрасіць да нас маю сяброўку Марыю Малышэнка, якая да таго ж з'яўляецца прафесійным перакладчыкам, і адзін з маіх вершаў яна пераклала на польскую мову. Давайце яго паслухаем. Słyszę wiatr jesieni, bezlitosny, dziki, widzę gołe gałęzie, zimne bliki. Mowki cierpliwie czekają na moją samotność, w żółtych liściach chowają na łzy ochoczość i parkiem zbiedniałym stoję w hałasie tłumu i gniewnie okrzyki łapię piekielnego szumu. Najmłodsza córka jesieni, szukam skrzydeł, za noc gromadzimy się w stado, zostawiam to, gdzie byłam. Ptakiem lecę w powietrzu wśród burzy, bo wśród ludzi cudza i dlatego muszę.